Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay ch'askachaw p'unchaypi qhawarikusun kay takiy runa Lila Downs nisqata pay takirenqa kinsa rumi nisqata chayta uyarisun qhawarisun imarayku. Kay chaskisqa Tochtli 4666 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chantapis mañaykichisman qankunata qheparikunaykichista kay canalpi qhawarinaykichista noqawan khuska chayman hina yachasun imamantachus kay takiy runa. Hinallatata mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi tukuy laya takiykunas karisan qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq chayman hina ima takiy runatachus qankuna uyarikuymu qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq chanta tukuy qhawarisun chay takiy runasta. Chantapis mañaykichisman nimunaykichista ima suyumanta ima llaqtitaman qhawamushawankichis chaytapis nimuychis imapaq qhawarinankupaq maymantachus kaypi tantakusanchis chayta. Chayman hina astawan riqsinakusun. Hinallatata mañaykichisman yanapanawaykichista kay PayPal k'aytuta hina saqesani churanaykichis munasqaykichista. Ma atinkichischu chayri yanapawankichisman imaynapi qhawarispa kay videota, propagandatapis maksituykichis uqharispa, qhelqerimuspa, chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichis kay videota, chaywanqa yanapawankichis. Hinallatataj pichus chaskikamun, pichus qhelqemuwan, pichus sapa p'unchay qhawaman, chaykunapaq huk hatun napaykuna apachini, qankunapataq huk hatun mayq'ariy apachimuykichis. Hinallatata munani tukuypaq allin p'unchay kananta qankunapaq. Kunan rimarisaq Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo a la artista Lila Downs. Ella nos va a interpretar la canción Tres Pedernal. En quechua, Kinsa Rumi, pedernal es piedra, ustedes saben, es una piedra preciosa de cuarzo también, y también antes decían pedernal aquellas piedras que hacían fuego, ¿no? Esta canción vamos a ver a petición del suscriptor Tochtli 4666. Por él vamos a escuchar esta hermosa canción de Lila Downs. No sé qué es lo que nos quiere decir con la canción, escucharemos y según eso pues comentaré. También pedirles que vayan viendo las lecciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Como también pedirles que no se olviden de qué parte de este mundo me están viendo. En sus comentarios dejen, así la gente va a ir viendo desde qué parte del mundo me ven. Y también pedirles su apoyo, su ayuda para aquellas personas que pueden. Les dejo el link de PayPal, pueden hacer sus donaciones. Y para aquellas personas que no puedan, pues también les pido que me apoyen viendo el vídeo, las propagandas, o sea, las publicidades que ponen en el vídeo. Y también levantando su manito, dando me gusta, compartiendo con sus redes sociales, comentando. Así, de esa manera, vamos a seguir disfrutando de las canciones de los artistas, las canciones que ustedes sugieren o los artistas que ustedes sugieren. Así también quiero enviar un gran saludo a todas las personas que se han suscrito aquí en el canal, a aquellas personas que constantemente están activos en el canal y a todos ustedes que me están viendo. Y también desearles un buen día. Como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes comenten todo lo que ustedes sientan y veremos de qué se trata la canción. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta qhelqarimuychis yachasqaykichista, Chayman hina noqa qhelqamusaykichis kunan uyarina qhawarina kay takiyta. Parece que va a ser algo triste, ¿eh? Y aquí sí, Nakangataki. Mujer que nace en el silencio. Warmipaj takisan, ¿eh? Y aunque se esconde la verdad entre las piedras, se ve bailando con la muerte ante un baño de vapor. Uf, no sé si se refiere a las mujeres de un pueblo que tenga el título, o sea, el nombre del título, o no sé si se refiere a las mujeres en general. Porque la vida de las mujeres de México muchas veces son traumantes, dependiendo en la zona que viven. Muchas veces son raptadas ya cuando son jovencitas, sufren. Mejor ni quiero hablar, pero ustedes saben. No sé si es por eso esta canción, porque entre las letras hay sangre, como se puede decir. No sé si se trata de eso. Puedo estar equivocada, pero ustedes pueden comentar también si saben a qué se refiere esta canción. Pero es triste la canción. Noqa nini llaqta masis, kay takiy kanman warmispata imaynatachus kawsakusqan uj llaqtapi. Ichapis mana chaypaj, ichapis tukuy suyupaj, México suyupaj, warmispaj. Imaynatachus paykuna kawsakunku, imaynatachus wakin runas suwanku warmista llakipi kawsanku. Ichapis chaymanta, ichapis mana, o imaynatachus wiñakun warmi. Ichapis qankuna yachankichis chayta nimunkichisman kunan uyarinallapuni. También se puede referir a la fuerza de las mujeres trabajadoras. Trabajan hasta desangrarse, como se puede decir. No lo sé. Está cantando en un idioma ancestral, ¿eh? Guau. Quiero tratar de entender, pero en la voz hay una tristeza en la letra. La forma de expresar es melancolía. No sé exactamente a qué se refiere. Se puede entender que puede ser como una mujer sufre desde que nace, porque dice nace en el silencio, en la sangre, todo. Es como decir, la mujer nace en silencio, también desaparece en silencio, porque cuando son raptadas, cuando son acribilladas, no solamente se puede referir al momento de ser raptadas, también por el machismo, por tantas cosas que pasa en México, ustedes saben, con las mujeres, cantidad de gente va desapareciendo y últimamente niños también. Es muy triste, no sé por qué se me viene eso a la mente, pero eso es lo que siento al escuchar esta canción. Puedo estar equivocada, puede ser que se trate de una cosa hermosa, no lo sé. Solamente aquella persona que entiende ese idioma ancestral puede decirnos de qué se trata exactamente, porque una parte está en español y luego todo en otro idioma. No sé ni qué idioma es, pero está ahí. Noqa nini llaqta masis, mana yachanichu imamantachus kay taki, ichapis kusikuymanta, llakikuymanta, Imarayku noqa nini llakikuymanta? Kay kunkanman llojsisqanqa ancha llakiyniyoj. Chayraykus nini, imaynatachus warmi paqarimun kay kawsayman ch'insitumanta nisunman, imaynatachus wañuchinku ch'insitumanta ripun, imaynatachus yawar rumispi qhepakun chayllata qhawanchis. Kay México suyupiqa ancha warmis chinkachinku, suwanku, wañuchinku, tukuy ima. Ichapis chayraykus, ichapis mana. Chayraykus nini, chantapis kay waj runa simipi takimullantaj. Ichapis runa masinchis chay runa simita yachan, chanta t'ukurispa paykuna nimuwasunman imamantachus kay taki. Chayta nimunmanchá cosakaman, kuna uyarinallapuniya. Esa parte, por ejemplo, es como un lamento para mí. Waqasanmanpis jina, Chay chhika warmis wawasninkuwan. Chayraykus nini, ichapis wawas chinkanku. Chayraykus tantakunku warmis kallpayoj nispa, imarayku chinkan wawasninchis nispa. Mana chayta noqa t'ukurini qhawaspa kay rikuchimuwashanchis kay videopi chayta. Lo que digo, lo que nos enseñan es una comunidad de mujeres con niños, mujeres trabajadoras, quizás pierden a sus hijos, no lo sé, son las imágenes, ¿no? O se puede tratar de ese paisaje pedernal, un pueblo de piedras. Algo tiene que haber, pero la canción, la melodía se transmite. Espero que el suscriptor nos comente algo de la canción. Lo que me gusta también de Lila Downs es que defiende los idiomas ancestrales de México. Ella canta en varios idiomas, no solamente en este, y también expresa en español lo que siente. Eso es ser la voz del pueblo para mí. No deja que muera, ¿no? Sigue aferrándose a la vida con esas culturas. Eso es bueno. Qankuna uyarishawankichis llaqtamashi nisqayta. Pay kawsayninpi rimayninta hap'iy munan mana chinkananpaq. Alma blanca y en presencia de los dioses. Baja desnuda mi utiri. Rojo con perlas su vestido. Baja desnuda mi ujiri. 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 Wow, buena voz. Bueno, no sé qué idioma es. Lo que he sentido, lo que he pensado al escuchar esta canción les he expresado. Quizás no se trata de eso, pero eso es lo que me transmitió la canción y las imágenes. Pueden ustedes también expresar lo que han sentido, pero es tremenda mujer. Tremenda mujer, tremenda artista. Como siempre, yo voy a dejar el link Del suscriptor, porque del suscriptor su canal de Tochtli 4666, que me ha pedido que reaccione de su canal. Yo con mucho gusto, por eso les digo a aquellas personas que ustedes tienen en sus canales vídeos musicales, pueden sugerir, yo con mucho gusto voy a reaccionarlo y subirlo también aquí a mi canal. Espero que él nos comente, quizás él sabe de qué se trata la canción. Y como siempre, ya les he dicho, voy a dejar el link del suscriptor. Ustedes visiten ese canal, vean qué canciones hay, si les gusta, suscríbanse. Qankuna llaqtamasi uyarisawankichis. Noqa uyarisqayta kay ukhuypi imachus sientekun chayta nimuykichis. Kay taki uyarispa chantapis sumaq kunkan kay Lila Downs nisqamanta. Chanta nini waj runa simipi takirimun, mana yachanichu ima runa simichus, qankuna ichapis riqsinkichis, chayman hina qillqarimuchis. Chantapis k'aytuta hina canalninman kay qillqasqamanta kay Tochtli 4666 nisqaman saqisaq, qankuna richis qhawarimuychis canalninta, chayman hina ichapis qhipakuy munankichis chay qhipakuychis qankunamanta. Kay kamalla kachun llaqtamasis, allin pachi waj videopi tinkusun.